Саҥа дьиэ тутуутун бары түһүмэҕин ыыппыт бэдэрээтчик Экострой тэрилтэ салайааччыта Степан Васильев үлэ бастыҥар эрэннэрбит тылларын олохтоохтор ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Киир да олор тутуулаах биирдии хостоох кэҥэс саҥа квартиралар чахчы даҕаны киһи туохха да иҥнэрэ суох хайгыыр эрэ ис хоһоонноохтор. Бастакы таас дьиэ буолар, ол иһин бу туох баар санаабытын, күүспүтүн барытын холбоон тураммыт туттубут. Ол иһин бу олохтоохторго сылаас, барыта ичигэс буолуо диэммит эрэнэбит эрэннэрэбит. Анна уонна Александр Захаровтар бу дьоллоох түгэни 6 сыл күүппүттэр. Оҕолоро билигин кыыс дойдутугар Горнайга бааллар. Дьиэ аһылларын эрэ кэтэһэ сылдьыбыт кэргэнниилэр луоттарын тутаат, сол күн квартираларыгар көһөн кэлбиттэр. Хайыҥҥы дьиэҕэ диэбит курдук дьиэ дьон дьиэтин арендалаһан олорон тоҥон-хатан. Бүгүн уже кэлэн хонобут. Ото дьиэ хайдаҕа Наһаа үөрдүбүт. Үһүс этээһи ылбыттан наһаа үөрдүбүт. Олохтоохтор бары араа-бараа саастаах эдэр дьон, бэлиэр бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, дьиэ арыллыытын үөрүүлээх тэрээһинигэр күргүөмүнэн ылсыбыттар. Ыаллыылар биир сүбэнэн дьаһаллаах, эппиэтинэстээх киһини таба көрөн, Анна Горохованы старостанан талбыттар. Оҕолору кытары биир хэбээскэ тутуом диэн мин олох эрэннэрэбин. Онно дьиэ сылаас, куруутун ыраас буолуоҕа диэммин онтон баҕа санаалаахпын. Оҕолорбун кытары үлэлэһиэм дии саныыбын. Саҥа дьиэ 2019 сылы көрсө бастыҥ бэлэх буолан олохтоохторго саҥа ураты түһүмэҕи саҕалыырга бигэ тирэх буолар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.